болсын. Әділбегім деп, Әділбек ағамды қадірлерім деп, Әділбек ағамды қошма деп қойып. Әділбек ағамның бойында иманы бар Айба, беу шүркін Дариға, Әділбек ағамның жұбайы, әпкемінің Самира, ешкім шапыла қорғайды, боксын Қалима деп. Әділбек деген ерекше есім, Әділбек деген мағынасы да зор, Әділбек дегенді грек тілінен аударғанда, Әділбек дегенді грек тілінен аударғанда, Замира деген мағына білдірді. Дүние қызыл жасылды, сарырбақ саған басырды, өткізі қиылы қасырды, ал бүгін тойға жеттім деп Құдайым өзі қосыпты, Болат белін асылды, Болат белін асылдың құрметіне шарбалақпен шашып па, шашуды деп, тағы айқайлап бір қошып деп қойыңызды. Бісмілене келдім бетін ашайын, келдіңіз осы өлікте суды айсығын тастай батсын, батпаса Замира көмөз батыратын деп қалсын. А бисмиллахи бедашарды бастайын. Әділбек ағамның абыройы асқақ бүген. Бедашарды бисмиллахи бастап көдем. Айтпаш ағайын көрімдігін аямай тастай бер. Мен көрімдікті Болатқа тастап көдем. Болат бүгін қазақ еліне көмектесетін бай болсын. Сол байлығына жүрегінің иманы сай болсын. Екі жас бірі күн болса бірі ай болсын. Өмірлері жұмақ рай болсын. Жомарт ақын бедашарды тұрып, қалайша шапалақ жай болсын деп тұрайын. Әрқашанда өзіңе саңлақ бол, осындай жаман әдеттерден әрқашанда аулақ бола.